In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh, and it dwelt among men. Through the Word God made all. He was there from the beginning. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became. Hallelujah. Hallelujah. God is good. And all the time. Hallelujah. Dumedisa kutoka kwani nitone mata na mkana ni mpurusa na Yesu Kristo. Amen. Dumedisa kutewa ya mjimu ni bitone mata na mkana ni mpurusa ni Yesu Kristo. Amen. Sigara khatiti ji akeleke ha. Dumedisa bana mamudimu bitone mata na mkana ni mpurusa na Yesu Kristo. Amen. Lebo ya kunyeka mudimari file mwana bore rete sebagai se rete itutale nzwe lamra na mjimu. Haleluya. Ereki bona hoyaka kukoyaka baba kai baruna batso ni bibili zaruna also bibili ha fela pansalto mudimwa tono fats batso ni pene li duka na tsawa mala ni tsote tsanto na pansalto. Amen. Kita re khothatsa hore musim bobong le bobong ha re kopana sebakeng sena ha re tleng ka dibibele tsa rona ha re tleng ka dipene le dipampiri kapa dibukana mo e leng hore re tla ngola taba tsena hobane hwa etsahala hore la ha se o ithutile ntho o na le hore o ka e lebala. Haleluya.
a re namise mehloho ha re memamo ya mokgethwa hore le yena ya ka retella pele tshebeletsong ena. Ntate wa rona ya hae hodimo, morena le modimo wa rona, re lebohela monyetla le nako eo re fileng yona re le bana ba gago mo motseng wa Shongwane hore ka phirimane ena be re le ka hara tente e bitswang ka lebitso la hao hore re tlo ithuta lentswe la hao. Re a kopa moya mokgethwa hore haebe wena ka retella pele, re a kopa ebile re a o mema hore ama dikelello tsa rona le dipelo tsa rona hore ha tsohle di se di beilwe pepeneneng, rona re tle re latele morena Jesu pele. Ena thabele re rapela bitsong le matla la morena Mphuriswana Jesu Kriste. Amen. Buka e qalang ka yona tsatsing lena la kasheko ha re phetlheng dibebele tsa rona ho ba tshwereng dibebele. Buka ke buka ya Johanne. Buka ke buka ya Johanne, ke buka ya 4 Testamenteng e ntjha. Re fumane Johanne kgaolo ka 10 ke tla bala temane e tswang ho Johanne kgaolo ka 10, mme ke bala temana ya 27, John chapter 10 verse 27. Yona e baleha ka tsela yena: dinku tsa ka di utlwa lentswe la ka, ke a di tseba mme di a ntatela. Ke phete hape: dinku tsa ka di utlwa lentswe la ka, ke a di tseba mme di a ntatela. Morena o la hlonofatsa lentswe ka Kriste morena. Amen. Mantswe ana a bua ke Kriste Jesu mo e leng hore o hlalosetsa batho ba wana bua le bona, ona bua le barutwa ba hae, ona bua le bafarisi, mme o ba hlalosetsa taba ya hore dinku tsa hae di utlwa lentswe la hae. Ka mantswe a mang o re ho bona lona le bakreste kapa le badumedi empa ha le utlwe lentswe la ka, mme nna jwalo ka modisa o molemo, dinku tsa ka di utlwa lentswe la ka mme ebile di a le latela. Haleluya. Mme re tlo qala ka temana ena bosiu bo bong le bo bong re hopotsana hore rona re dinku tsa morena Jesu, rona re batho ba morena Jesu, mme ha re le batho ba morena Jesu re tshwanela ke hore re utlwe lentswe la hae. Ebile lentswe la hae nakong tse re phelang ho tsona ha e se hore o tla utlwa mohlomong a buisana le wena ka bomong ba hae, empa lentswe la hae re utlwa ha re bala Bebele. Amen. Ha o bala buka kgaolo ke ya Mateo, buka ya Mateo kgaolo ke ya 24, Matthew chapter 24. Ha o e bala kgaolo eo o elellwa taba tsa hore morena Jesu o bua le barutwa ba hae. Ha bua le barutwa ba hae morena Jesu o kapa ba mo botsa potso ya hore morena ebe ho tla etsahala eng ka dinako tseo o tla tlang lefatsheng hape? Ho tla etsahala eng? Hobane ra utlwa hore o tla tsamaya o ye ho ntate, mme o be hape o kgutle o tlo renka. Mme ha o kgutla o tlo renka, ke eng e leng hore e tla re bontsha, ke eng e tla bang sesupo sa hore o a tla hape, hore ha ntho tseo di etsahala re kgone hore re itukise, re kgone hore re be le mamello, re kgone hore re be le lethabo hore ehlile morena wa rona o haufi wa tla. Mme ha o bala temana ya 4 o tlo elellwa taba hore Kriste Jesu hore o barutwa ba hae, hlokomelang le seke la thetswa ke motho. Haleluya. Amen. O re Kriste Jesu hlokomelang le seke la thetswa ke motho. Hobane na tseba hore nako eo e leng hore ke nako e lokisetsang ho tla ha hae ha bobedi, batho ba tla thetswa. Mme o re hlokomelang hore batho ba seka ba ska bethetsa. Ke ka mo ke kopo ya rona e bileng ena ya hore bosiung bo bong le bo bong tlo ka Bebele ya hao, tlo ka buka, tlo ka pene, hore taba tse re di ngolang mona o di ngole fatshe, o shebe hore na di tswa ka Bebeleng. Hobane ha di tswa ka Bebeleng ke tsa hao, ha di le siko ka Bebeleng ha e se tsa hao. Haleluya. Mme Kriste Jesu o ile ba hlalosetsa taba ena ha o bala mane ho temana ya 15, Matthew chapter 24 verse 15. Jwale e tla re ha le bona manyala a bofediso a boletsweng ke moprofeta Daniel, a emeng ngalong e halalelang ya balang a le mohe,
o re Kriste Jesu mona o re bana hlokomelang taba kena ho na le ntho tse leng hore di tla etsahala tse leng hore di builwe ke mang ke Daniele o le moprofita ka mantswe a mang o re Kriste Jesu ha o le mokreste ho bohlokwa hore wena o utlwisise lengolo kapa buka ya Daniele ntse re le mo haleluya ka mantswe a mang ntho e re tlamehile re etseng rona jwalo ka bakreste ke hore buka kapa dintho kaofela tse moprofita Daniele a ileng a di bua re hloka hore re di tsebe re di utlwisise hobane ke ntho tse ileng hore di a re lemohisa hobane re Kriste Jesu ya balang a etsa etse jwang a lemohe le sapa le hopola hlonofalo ya pele e tswang bukeng ya Tshemolo e re ithuteng yona tsatsing la moba Tshemolo 1 verse 3 ho lehlohonolo ya balang le ya bolokang taba tsa boprofita bona hobane nako e se le jwang e se le haufi ka mantswe a mang ha re sa bale Bibele e le lentswe la Modimo re keke ra lemoha re tlo ithuta ka Labohlano hore ha ile hantle ho baleng ha hao Bibele ho hlapholla moya wa hao haleluya mme o re Kriste Jesu elellwa ho na le manyala a bofediso manyala ke ntho tse sa lokang ho na le ntho tse leng hore moprofeta Daniele o buile ka tsona tsa nako ya bofelo mme o re Kriste Jesu bala buka ya Daniele o tle o kgone ho lemoha ha bala buka ya Amos o tlo elellwa taba hore morena Modimo ha ho letho leo a di etsang a sa jwetse diphiri tsa hae ba profeta hore ba profeta ba lemohise Putin ka mantswe a mang ditaba kaofela tse leng hore di ka hara buka ya Daniele ha e se tse leng hore ke mehopolo ya Daniele empa e le ditaba makunutu diphiri tse leng hore morena Modimo o ile a di sedulela moprofeta Daniele hore Daniele a bo jwetse setjhaba sa haheno hore ho tla etsahala jwang mme phirimaneng ena ya tsatsi la kasheko re tlo kena boithutong ba buka ya Daniele kgaolo ya bobedi buka ya Daniele kgaolo ya bobedi mo leng hore re tlo ithuta ka monna ka lebitso la Nebukadnezare e ne le morena kapa kgosi ya naha ya Babilona Nebukadnezara o ile a lora toro e leng hore o na hloka ho lemohiswa hore e bolela eng ke tsona taba tse leng hore re tla be shebane le tsona tsatsing lena la kasheko ha o bala buka ya Daniele kgaolo ke ya bobedi temana ya pele e re ka selemo sa bobedi sa puso ya Nebukadnezare a lora ditoro moya wa hae wa thoba a hlobaelwa ka mantswe a mang o tlo elellwa taba ya hore monghadi Nebukadnezare e ne e le motho e leng hore ha a lorile o ne a na le batho sehlopha sa batho se leng hore ba ne ba ipitsa bore ya tseba o tla lora monghadi Nebukadnezare ha qetile ho lora ebe o jwetsa batho bana hore o na le toro e a e lorileng mme batho bana ba ka dudisana ka yona toro eo ebe bofelong ba yona taba ha ba se ba sekasekile taba eo ya toro ba ka ho monghadi Nebukadnezare mme ba mo hlalosetsa hore morena toro eo e lorileng e bolela sena le sena le sane mme re fumana taba hore Nebukadnezare o ile a ba ditoro mme e nngwe ya toro ena e entse hore moya wa hae o thobe a hlobaelwa a be a sena moroko a ipotsa hore ebe ntho e lorileng ke eng le hore e bolela eng yaba o bitsa bahlalifi ba hae temana ya bobedi ho isa ya boraro e re ya ba morena o laela hore ba bohlale le dinohe le ba upelli le ba kalde ba bitswe ba tla ba itlhaisa pela morena dihlopha tsena tsa batho ba ne ba tseba jwalo ka batho ba bohlale mme monghadi Nebukadnezare a ba bitsa a re banna tlohong le tlo fahlolla mahlo ka toro eo ke bileng le yona mme ba tla ba itlhaisa pela morena a re ho bona ke lorile mme moya wa ka wa thobela ho tseba toro eo Nebukadnezare o re ke lorile toro
Miki lakatsa hore nka tseba hore toro e ke lorileng ke eng e bolela eng. Tswela pele buka Daniele ere bakalne ba re ho morena ka puo ya Sisiria mone le batho ba ahileng naheng ya Babilona mo ile hore ba bua puo ena ya Sisiria. Bakalne ba re ho morena ka puo ya Sisiria morena o fela o phele ka ho sa feleng. Bolella bahlanka ba hao toro mme re tla o tsebisa kwahollo ya yona. Bahlalefi ba tla ho morena Nebukadnezar ba morena ntho e kopane mono o rorile toro eo ha e se bothata. Bothata ba hao ke hore o rorile toro mme ha o tsebe toro eo e lorileng ebile hape o batla kwahollo ya toro eo. E re etse bonolo monghadi Nebukadnezar. Wena morena jwetsa bahlanka ba hao toro. Ha o qetile hore jwetsa toro eo, rona re tla o bolella hore e bolela eng, tlhaloso ya teng ke eng. Mme tswela pele morena a araba a re ho Bakalne, taba eo e se e mphonyohetse. Ha le sa ntsebise toro le kwahollo ya yona, le tla phomoha dikoto. Matlo a rona a etswe khubu ya moetedi. Ka mantswe a mang hore Nebukadnezar ho bona banna le bahlalefi ba naha ya Babilona. Mosebetsi wa lona ke ho tseba bohlale. Mosebetsi wa lona ke ho hlalosa dintho tse leng hore batho ha ba di utlwisise. Mme ke na le bothata ke hloka tsebo. Lona le itse lebo re a tseba. Le batho ba ba tsebang le patalla ho tseba. Ha le sa ntjwetse toro hore toro ke lorileng ke eng, le be le sa mpolelle le kwahollo kapa hlaloso ya yona toro eo, ke tlo le bolaya. Mme ha ke tlo le bolaya fela, ha se ke qetile ho le bolaya, matlong a lona ke tlo a dia, ke a thubakanya ho sale letho. Ke Nebukadnezar eo. Mme bana ba bona ha e le taba hore ha e bo morena o teng mane morena a ka batlang ho bolela batho o lorile mme ha sa hopola toro ya hae, ba leka ho ipuella, ba boela ba araba ba re morena a ke o bolelle bahlanka ba hae toro mme re tla ntsha kwahollo ya yona. Ba re morena ha re kgona ho thusa rona, re thuse wena re jwetse toro, re jwetse hore o rile eng. Ebe rona jwalo ka bahlalefi re tla o hlalosetsa hore ntho eo e lorileng e bolela eng. Haleluya. Mme utlwa phetolo ya monghadi Nebukadnezar. Morena Nebukadnezar a araba a re, ke lemoha ka nnete hoba le batla ho ekeletswa nako, ka hobane le bona ha taba eo e mphonyohetse. Nebukadnezar a hore ke a elellwa taba hore lona e hlile ntse le batla ho bapala Black Combat le leng na moo. Ke a elellwa taba hore ha le tsebe taba ya lona, ke batla ho tseba toro le kwahollo ya yona. Utlwa Nebukadnezar o ekare ha le sa ntsebise toro, le tla ahlolwa ka kahlolo e le nngwe. Etswe le lokisitse pelong ya polelo ya leshano le ya bolotsana ho tla e bolela pelaka, ho be ho fetohe nako. Nebukadnezar o ke a elellwa hore ha e le hantle lona le balotsana le batla ho tla ka polelo ya bolotsana ho nna moo. Ha ke sa ntjwetse hore ke lorile eng, mme la mfa le tlhaloso ya seo ke se lorileng, ke a bona hore le batla ho tlo ntjwetsa leshano. Ba tswela pele ha ba ntse ba buisana. Morena Nebukadnezar o mpolelle toro, ke hona ke tla kgolwa hoba le ka tseba ho nela le kwahollo ya yona. Verse 11, taba e batlwang ke morena e thata haholo. Ka mantswe a batho bana re monghadi Nebukadnezar ntho e batlang e thata, e seng thata fela, e thata haholo. Mme ha o tswela pele ka temaneng le tlo fumana o tlo elellwa taba hore ba le ho morena Nebukadnezar ha e le hantle motho eo a ka kgonang ho tsebisa seo o batlang ho se tseba ha ayo lefatsheng mona.
rona ntse re bapala ka wena fela tse re nka tšhelete ya gago fela ntse re o jwetsa lešano empa o teng fela motho a ka o jwetsang yona ga a yo gara rona mona lefatsheng. Tswela pele Nebukadnezara o re banna we jwale lo bolawa. Molaetsa wa tsamaya motseng wa Babilona ha o fihla motseng wa Babilona ho bahlalefi kaofela ba jwetswa hore monghadi Nebukadnezara o entse molao wa hore batho bohle ba bahlalefileng ba hloka ho bolawa. Taba tsena di a fihla ho Daniel. Ha se di fihlile ho Daniel o botsa Ashpenaz hore monna ebe ke ka lebaka la eng mo e leng hore re hloka hore re bolawe re bolaelwa eng. A hlalosa re tjhe morena Nebukadnezara o bile le toro, mme toro eo o e lebetse. O na batla ho tsebiswa toro le kwahollo kapa hlaloso ya toro eo. Ene ai ha ka mpitsa hore ke tle ke tlo hlalosa toro, ke nahana hore ke hloka hore ke kopane le monghadi Nebukadnezara. Fihla ho ya Daniel a buisana le monghadi Nebukadnezara. Monghadi Nebukadnezara o tlodukile Daniel, empa ko fa dihora tse 24 hours o fa letsatsi fela tsamao loba hoseng. Haebe ha hona hlaloso ya toro eo, haebe ha o tsebe hore ke lore le eng, o ntso tlo bolawa le bahlalefi kaofela ba Babilona. Daniel pela ya borokong a ya ho metswalle ya hae meraro e leng hore e tsebahala ka Shadraka, Meshaka le Abednego. Ba ile hore mabitso a bona Sehebero ke Anania, Azaria le Mishael. Mme a hlalosa taba hore monghadi Nebukadnezara o le toro, o lebetse toro, mme o batla kahollo ya toro. Ha a sa tsebe ntho tsena tse pedi, re lo bolawa le balotsana ba Babilona. Hobane Nebukadnezara o itse ke a elellwa hore le batla ho tsa puo tsa bolotsana, o a elellwa hore batho ba ke balotsana. Mme ha ba robetse bona mohlolo o etsahalang. Daniel o robetse. Ha robetse Daniel hobane o rapela modimo yo phelang, ha rapele badimo ba shweleng ba ne ba rapelwa naheng ya Babilona. Ka lebaka la hore yeo a mo rapelang Daniel, Mopasalema ha bua ka ena o re wena o okamelang ditjhaba tsa Israel ha o tsele ha o robala. Mme Daniel a re ka lebaka la hore modimo ke mo rapelang ha robale, ke tla mo botsa hore a ke a ntsibise toro ya morena le kwahollo ya yona. Ha robetse Daniel, modimo ke ona a nka toro ya Nebukadnezara a e kenya hloohong ya Daniel. Daniel ha tsoha hoseng, Daniel chapter 2:23 ho Daniel, modimo wa bontate ke a o leboha, ke a o rorisa hobane o mphile bohlale le matla, le hobane o nsenoletse seo re se kopileng ho wena. Ha o fedile wa re senolela taba eo ya morena. Mme Daniel o leboha modimo hore modimo entse jwang, o mo senoletse toro e lorweng ke mang? Ke morena Nebukadnezara. La hopola morena o le toro. Morena ha le toro o kopa batho ba ileng hore ha ba robala le yena hore ba mo tsebise toro. Ba silo hore ba ka mo tsebisa toro. Ha bana le kwahollo kapa hlaloso ya toro. Mme Daniel hobane o rapela modimo yo phelang, modimo yo sa o tseleng, modimo yo sa robaleng, modimo yo sa nyorweng, modimo yo sa bolaweng ke tlala, modimo ya sa hatseleng. Daniel o re modimo ke o leboha ebile ke o rorisa hobane ha o tshwane le badimo ba Babilona, badimo ba tlang ho rona, batho bao re ba rapelang ba kopa dijo, ba re lapile, ba re a hatsela. O re Daniel ke o rorisa morena hobane ha o tshwane le bona, mme ke o leboha hobane o nsenoletse toro le kwahollo ya yona. Mme Daniel o fihla mona o ha ko ba le monghadi Nebukadnezara o re empa modimo o teng hodimo o senolang diphiri, mme o tsebisitse morena Nebukadnezara tse tla ho etsahala mehleng e tlang ho tla. Ela ka taba ke Daniel ha fihla ho monghadi Nebukadnezara o mo hlalosetsa taba ke ena o re morena ha e se hore ke bohlale ho feta bahlalefi ba Babilona,
ha e se hore mohlomong ke kene sekolo se leng hore bona ha ba se kene. Empa e le fela ka lebaka la hore ho na le motho e leng hore ke tsebana le yena, ho na le motho e leng hore tshepo ya ka e ho yena, mme yena motho ena ha robale ha o tsebe, o ntsebisitse seo o lakatsang ho se tseba morena. Elena Daniel o re empa o teng Modimo a senolang eng phuthelo, Modimo ya senolang diphiri. Bona taba ke ho na le batho ba ileng hore ba phela maphelo a mangata, re ba tseba ba phela bophelo bo tjena. Ho na le bophelo bo bong bo lekunutung, bophelo ba sephiri. Ho na le batho ba reketseng mohlala ona, ho na le motho ya nang le monna ya nang le mosadi, re tseba ana le monna le mong, re tseba ana le mosadi ya le mong, empa lekunutung sephiring ona le bo maphapheng. O re Daniel le mohaka ba hore o teng ya le lehodimo Modimo ya senolang diphiri, mme o tsebisitse morena Nebukadnezar seo se tla etsahalang lehodimo. O re Daniel, Modimo o ke mo rapelang ha a tshwane le badimo ba Babilona, mme o tseba diphiri ebile wa di senola, mme o tsebisa seo se tla etsahalang mehleng ya ho tla ha hae. Ka mantswe a mang, monghadi Nebukadnezar toro eo a e lorileng e le sa akaretse fela borena ba Babilona. Haleluya. Ke ka moo Kriste Jesu a re ha o elellwa taba tse builweng ke moprofeta Daniel, ya balang ha utlwisise. Ke ka moo re utlwa buka ya Daniel hobane re batla ho utlwisisa dintho tsa dinako tsa bofelo. Mme Daniel o a qala jwale o mo tlhalositsa to. O re Daniel, monghadi Nebukadnezar ha o mo robetse o ile wa bona ntho e ntle, setshwantsho se seholohadi. O re wena setshwantsho sena ha o se bona wena monghadi Nebukadnezar e ne e le setshwantsho se seholo. O re ha o ntso robetse o ile wa bona setshwantsho, setshwantsho sena se le seholo se le setle, hlooho ya setshwantsho e le gauta. Ha o ntso re wa se sheba setshwantsho sena, matsoho le lefuba e le se le fela. Ha o ya o fumana taba hore molomo ke koporo, ha o ya mane maotong e le taba hore ke tshepe, mme mane menwaneng ya setshwantsho sena o elellwa taba hore ke tshepe e kopaneng le letsopa. Ha o ntso shebile wa bona lejwe le kgethotsweng se ka letsoho la motho la fihla la otla mane maotong a setshwantsho. Setshwantsho sena sa foforeha, ha se foforeha jwale lejwe leo o le boneng wena monghadi le ile la ba thaba e kgolo e ileng ya tlala lefatshe. Anta tlhalosa taba tsena Daniel hore Nebukadnezar hela moshana. Ke a hopola jwang, ke a hopola jwang. Tokatso torong ke o ya Daniel. Daniel a tshotsana se le ho se Nebukadnezar ho jwang. Hlooho ya sona e ne e le gauta. Nebukadnezar a hela ho jwang. Tswela pele Daniel monna, matsoho le lefuba le se le fela. Daniel o bua nnete, meromo e le kopo. Daniel tswela pele Nebukadnezar, ke nnete, maoto e le tshepe, menwana ya setshwantsho e le tshepe e kopaneng le koporo. Ha o se shebile setshwantsho sena, o ile wa elellwa taba hore ho ile ho ba le lejwe le kgethotsweng e seng ka letsoho la motho le tswa thabeng la fihla la tsamane menwaneng ya setshwantsho. Setshwantsho sa foforeha sa nyella, lejwe leo la ba thaba e kgolo e tlalang lefatshe kaofela. Ha o le jwalo, monghadi morena Nebukadnezar a re ho Daniel, monna Daniel, taba tsena tse di buang ke nnete, e ka re o robetse le nna. Daniel a re tjhebo, ha e se hore ne ke robetse le wena, ke ka lebaka la hore ha wena o robetse, Modimo wa lehodimong ha o tsebe, ha robale, o ditulong tsohle ka nako yohle. Haleluya. Me
Daniel ha qeta o re jwalo ka o bone hore hloho ya gauta ke silifera ke koporo ke tshepe kopaneng le letsopa tsena di emela dipuso kapa marena kapa borena o re wena monghadi Nebukadnezar e Daniel kgaolo ya bobedi o re wena monghadi Nebukadnezar hloho ena ya gauta e emetse wena ka mantswe a mang hloho ena ya gauta e emetse puso ya Babilona eo e etellwang pele kwena empa ka mora moo ho tla puso ya bobedi e leng hore e kekebe ya ba matla jwalo ka puso ya hao e leng puso ya silifera. Ka mora moo ho tla puso ya boraro e emetsweng ke koporo mme puso eo ya boraro ka mora yona ho tla e nngwe puso ya bone e emetsweng ke tshipi mme puso ena ya tshipi dinako di tla tsamaya e tla arohana e tla ba tshipi le letsopa jwalo ka o bone tshipi e kopane le letsopa puso ena ha e kekebe ya kopana ba ka leka ho nyallana empa ba ka se kopane hobane Modimo ya mahodimong o re jwalo. Daniel ha sa qete ho bula taba tsena a re jwale ke yona toro e lorile ke yona kwahulo ya yo ene no taba kena puso ya Babilona e qala ka selemo sa 605 BC. Haleluya. Ngole fatshe puso ena ya Babilona e qala ka selemo sa 605 BC ho ya ka selemo sa 539 BC. Ka selemo sa 539 BC hwa puso ya bobedi e leng puso e emetsweng ke matsoho le difuba tsa silifera e emetseng puso kapa dinaha tse pedi tse kopanetseng puso e leng naha ya Mamede le ya Maperisia. Ka mora moo ritse ya Babilona e qadile ka selemo sa 605 BC ho fihla ka selemo sa 539 BC. Ho tloha ka selemo sa 539 BC ho ya ka selemo sa 331 BC ya ba puso ya bobedi e leng puso ya Mamede le Maperisia. Ka selemo sa 331 BC ho fihla ka selemo sa 168 BC ho tla puso ya boraro e emetsweng ke koporo e leng puso ya Grika e leng hore e etellwa pele ke monghadi Alexander the Great. Mme puso ya bone e tla ka selemo sa 168 BC ho fihla ka selemo sa AD 476 e leng puso ya Roma. Mme ho tloha ka selemo sa AD 476 re emetse fela puso ya lejwe e leng puso ya Modimo. Ka mantswe a mang torong ena elellwa taba kena Morena Jesu o hlaha nakong ya puso ya Roma. Ka mantswe a mang ho ya ka boprofeta bona Kriste Jesu o hlaha ka nakong ena ya puso ya Roma e leng maoto. Kriste Jesu o tlhagiswa ke puso ya Roma mme hape ho tla ha bobedi ha Kriste Jesu lefatsheng ho tla tla ka phutheho ya hae e leng bao ba mo ratang ba bolokang melao ya hae o tla ka nako ya Roma. Ho bontsha hore ho tla ha Morena Jesu ho haufi ho feta ka tsela eo re nahanang hore e ka yona. Mme ha tswela pele Daniel kena o hlalosetsa Morena Nebukadnezar hore e le hore setshwantsho sena se ne se be jwang ke tseo dipuso tseo re buile ra re puso ya hloho ya gauta e emetse puso ya naha ya Babilona matsoho le difuba tsa silifera Medo le Perisia Greece e emetswe ke koporo mme Roma e emetswe ke tshipi mme Europa e sa kopaneng e emetswe ke tshipi le letsopa tse leng hore rona re phela nakong tsa yona. Mme Daniel ha qeta ho hlalosa ntsena o hatisa taba ena ho monghadi Nebukadnezar o toro e o e lorileng ha e se toro e tshwanang le toro tse ding.
wa tseba ha o ka ja holo bosiu o ja holo fela o ntse thabe kana fela e ntse thabe kana o ja nwa a lo roba lo lora batho ba lelekisa o sa kgone matha o lo lora o wa mokoting mare o sa fihle hore o fihle fatshe ntse o wa fela o re Daniele ho monghadi Nebukadnezar elellwa taba ke ena toro eo e lorileng ha se toro fela ya o senya nako toro ena ke kelello ya modimo na o bontsha ho tlo etsahala eng lefatsheng hobane hore o ska ba radipolotiki wa phauphau wa tsikitsiki wa siyaye o ska ba sethotho tseba ho tlo etsahalang pele etsahala o itebisetse yona o re toro ena eo e boneng e ne e bontsha seporofeto seo modimo a boileng dintho ka mananeo hore ho tla etsahala eng mme o elellwe tamanong ha Nebukadnezar modimo ke yena a behang marena modimo ke yena a tlosang marena o ile mo beha Nebukadnezar ha ne a lebetse bo modimo wa modimo ha o bala mane ho kgaolo ya bone o elellwa taba hore modimo o re Nebukadnezar wena ka lebaka la hore ha ile hantle o manganga o hanne o utlwisisa hore modimo teng hodimo o tlo phela jwalo ka phoofolo o phela jwalo ka kgomo lo ja o fula dilemo tse 7 hobane ona o manganga ka mora dilemo tse 7 Nebukadnezar a re he ho na le modimo ya leng lehodimo ya ba modimo hape wa mo kgutlisetsa setulong sa borena modimo ke yena a beha marena modimo ke yena a tlosang marena ke rata hore batho puso ena ya lona e retellang pele mona South Africa e le puso ya ANC ha ya bewa ke di-vote tsa ma-ANC morena ke yena a e beileng ANC mme ha bona o tshwanetse o tla e tlosa hape morena modimo ya leng lehodimo ke yena a beha marena ke yena a tlosang Nebukadnezar ka mora dilemo tse 7 a re modimo teng lehodimong ya phelang a lahla badimo bana ba ileng hore ba na le mahlo empa ha ba bone ba na le ditsebe empa ha ba utlwi ba na le matsoho ha ba kgone ho tshwara ba na le maoto ha ba kgone ho tsamaya le wena puso ya Babilona ne le puso e matla ho ha o tla puso ya Mamele le Maperisia Daniel kgaola bohlano ya tlhalosetsa ho ile wa etsahalang ha ba ntse ba entse party ba itisitse ba entse braai matsatsi a sa bitsa di-party ke re di bitsa di-braai hore re na le braai e ka re ha o re party ka re actually motho wa kgale ha o fashion jwale invitation ha e tla e re na le braai ha ntse ba entse braai jwalo e re bibeng morena wa Babilona ka nako eo ya ba o nwa bojwala e re bibele o bo testitse fela o tla elellwa taba hore leleme le matla haholo o kgona ho taste o sa kwele o e beha mo o testitse bojwala a re man Heineken ena ha e sa batla hore ke imele ka hara lekolokoti lena kapa ka hara botlolo ena tlisang dikopi tsa selallo ke tlo nwela Heineken ena ka hara yona ka selallo dintho tsa selallo ha ba ntse ba nwa jwale hwa hlaha letsoho leboteng la ngwana mantswe mene tekele urfasi Bibele e re morena a qala ho tshwarwa ke diarrhea mpa ya lokolla kaofela tse ka hara mpa ha o sa hlola o nkga monate moo morena le teng hobane ka nnete diarrhea ne iphile matla a botsa potso hore ke mang ya ka kgonang ho tlo kwahola ha bitswa yena Daniel hape a tlo hlalosa
Oh, ba rona maboting a maphelo a rona modimo ga ala motse mene tekelo o fasile gore o shebile ka o seka ka o bona gore letsatsi ya le tšhabile mo Kriste ha le tikela o fofa ka lofo ya borotho. Daniel o rona le modimo le hodimo ya senolang diphiri e re ke diphiri ba nyela tsa ka shebo diphiri tsa rona kaofela ha re sa di fi morena Jesu tla di senola. Amen. Ha re sa fi diphiri tsa rona ba tsa una ke ha ya morena Jesu re morena Jesu a tsena le diphiri. Amen. He mane ke le utlwa tsukire ka phabiti le ka utlwa tsukire ka ikoma fela mama sabo ka tsela ka hlono batho ba bang ba tlo swaba hobane diphiri tsa bona tla be di pepenene. Mme o tlo ya le taba hore mane setshwantsho sena se tlhaisa melona e 10 e leng hore e ne e metse dinaha tse 10 bakeng sa motho ya ratang history. Dinaha tsena tse 10 ne di tsebagala jwalo ba Anglo-Saxons, France, Alemanni, Lombards, Ostrogoths, Burgundians, Heruli, Visigoths, Suebi le Vandals. Alemanni e tsebagala ka sheko jwalo ka naha ya Germany. Naha ya Germany, Burgundians e tsebagala jwalo ka naha ya Swiss, France ke naha ya Fora, Lombards ke naha ya Italy, Saxons ke naha ya England, Suebi ke naha ya Portuguese mane Portugal, Visigoth ke naha ya Spain, mme Heruli, Vandals le Ostrogoths dinaha tsena tse tharo ha di sa leyo. Naha tsena ha di sa leyo tse tharo mme re tlo ithuta tsatsing la hosane hore hobane dinaha tsena tse tharo di siyo. Mme e re ke tse jena ho botlhokwa la hosane dinaha tsena batho ba ne ba dula dinaheng tsena ba ile ba bolawa kaofela ba bolaelwa bokreste ba maka. Naha tsena tse tharo re tla be re qoqa ka yona hosane. Daniel ha le ka bobedi ke mana ke 44 ho ya 45 empa mehleng ya marena ao modimo wa lehodimong o tla hloma mmuso o kekeng wa senyeha ka ho sa yeng kae mme borena ba ona bo kekebe ba fetela ho setjhaba se seng. O tla robaka o fedise mebuso eo kaofela empa ona o tla ba teng ka ho sa feleng. Jwalo ka ho bone lejwe ha le kgephuwa thabeng e seng ka matsoho a motho le robaka tshepe koporo le tsopa selefera le gauta. Modimo o moholo o tsebisitse morena se tlang ho etsahala ka morao mehla ena. Toro ke ya nnete kwahollo itile. O re Daniel bona monghadi Nebukadnezara taba ena e ko hlaloseditseng yona ha e se leshano ke nnete itile hore wa dumela kapa ha o dumele e tlo etsahala nako ya tla mehleng eo e leng hore modimo wa lehodimo o tla a tobeya mmuso wa hae. Mme mmuso wa hae o tlo roba kaka o tlo thuba kaka mebuso kaofela e boneng. Taba kena morena Jesu ha ke fela o tla a tobeya mmuso wa hae. Mme mmuso wa morena Jesu dikereke ha di ngata kereke e nngwe. Ditumelo ha di ngata tumelo eti potso kena hobaneng lefatsheng ho na le kereke tse ngata, hobaneng ho na le tumelo tse ngata empa modimo a re tumelo e tee, morena o tee, kolobetso e tee. O re Daniel monghadi Nebukadnezar ha re kwa o re monghadi elellwa taba ke ena ka dinako tsa bofelo modimo o tla a tlo beya puso ya hae e sa hlokeng divoutu. O tlo beya puso ya hae mme bao kaofela ba batlang ho nna karolo pusong ya hae ke bao ba tla
etsang thato ya hae. Re phela nakong e thata mo e leng hore batho ha ba etse thato ya Modimo, batho ba etsa thato ya dikereke le baruti ba bona. Haleluya. Ope motho a re ke a utlwa e hlakile Bebele le jwalo, ke sa lo botsa bishop o ra reng. Ya bena ke a utlwa empa kerekeng e ke kena ebile ba bang ha ba le moyeng, o tla utlwa motho a re sedibeng se ke nwang metsi ho sona ka nnete ha re di shebe tjena taba tsena re di sheba tjena. Mamela sedibeng seo nako ya tla moo se tla tjha. Sediba seo se tla tjha, o tla otlwa ke lenyora. He o tla duele a reng? A re ka nako ya bofelo ba tla be ba mata batho ho tla ba le nako ya lenyora. E seng lenyora la manyabolo, se lenyora la metsi, lenyora la ho utlwa lentswe la Modimo. O re ho tla ba le tlala, batho ba tla batla dijo, e seng dijo tsa hore a ja re dikgotsi. Ba tla ba batla le lentswe la Morena Modimo. Rona Shongwane Modimo re ratile hakalo re tlisisa maledi yana hore re tlo utlwa ditaba tsena. Nako ya moo didiba tsena tse ngata di tlo tjha. Ho sala sediba sa Kriste Jesu fela. Toro ke nnete, tlhaloso ya yona di tsela di pedi, nnete le shano. Kgetha ya hao nako ke hobane nako ya mo Modimo ya tla ya puso ya hao. Na o teng motho tsatsing lena ya reng Morena Modimo ke elellwa taba ya hore o tlo theha puso ya hao ya bophelo bo sa feleng. Ke batla ho nna teng pusong eo. Ha e thapela hao fela ka phamisa fela letsoho. Phamisa fela letsoho. Modimo a hlohonolofatse. Na o teng e mong hape ya reng Morena Jesu nthuse hore ditaba tsena tseo tlo di senola mona tse tla be ke di palla tsona Bibeleng ke kgone ho di boloka, hobane ho le hlohonolo ya balang, ya utlwang, ya bolokang taba tsa boprofeta mona hobane nako ya hao ha ele thapelo ya hao eo o ka ema ka maoto ha re tlo etsa thapelo. Tulela moya wa hao Jesu, tulela moya wa hao Jesu, tulela Jesu, tulela moya, tulela merape ndaba rona ya hae hodimo Morena le Modimo wa rona. Ha ne re simolla ka tirelo ye re ile ra kgopela moya o mokgethwa a re tataishe a re etelle pele. Re a go leboga kgoši ya dikgoši gore o ile wa arabela thapelo ya rene ga ne re kgopela moya o mokgethwa. Moya o mokgethwa re lebogela gore o ile wa ama dikelello le dipelo tsa bona, mme re ntse re kopa hore tswela pele o buisane le dikelello le dipelo tsa rona. Bomme le bontate, bara le barwetsana ke bana tenteng ena e bitswang ka lebitso la hao. Motse wa Shongwane 2 ke ona Morena. Thapelo ya rona ke hore
ha mabitso a ngwalwa bukeng ya bophelo, ha mabitso a rona a dule bukeng ya bophelo. Mabitso Morena ha ntsa hlakolwa ha eska ba ya rona a hlakolwang bukeng ya bophelo. Ho teng ha rona sebakeng sena ha eska ba lefela. Bana ba hao Morena ba re ba ananela taba tsena tse ba di utlwileng. Mme seng jwalo fela phusong eo o tla tla o e beha. Thapelo ya rona ke hore re batla ho ba badudi motseng moo. Ha re tla kgutlela mahaeng phirimaneng ena letsatsi la kasheko, ke rapella motho e mong le mong ya leng sebakeng sena ka lebitso la Jesu hore ba etse hantle Morena. Mohlomong ba bang ba tlile ba na le kgatello ya maikutlo, mme ka lebitso la Jesu ba lokolle hobane lentswe la hao le re eo mora motho a mo lokolotseng o lokolohile le ka nnete. Ba bang mohlomong Morena ba hloka mesebetsi, ba bulele menyako ba tla ba fumane mesebetsi. Ba bang mohlomong Morena ba batla qala dikgwebo, ba fe bohlale le matla hore ba qale dikgwebo tseo. Rapella kaofela bana ba ntse ba le dikolong hore Morena ha ba ntse ba tswela pele ka dihlahlobo tsa bona ba tle ba kgone ho pasa. Ka mohau wa hao re rapela hore tsatsi la hosane be re ntse re na le mpho ya bophelo hore re tlo utlwa taba tsena tsa hao tse hlaphollang meya ya rona. Ena thapelo re rapelang lebitsong le matla la Morena le Mpholosi wa rona Jesu Kriste. Amen.